Bienvenue mes amis, voici une nouvelle émission de notre programme Les langues du monde. أهلا وسهلا أعزائنا المشاهدين في حلقة جديدة من برنامجنا لغات العالم. Avec nous le professeur Dalia. Salut Dalia. Salut Amal, salut les amis. Le contenu aujourd'hui de cette émission est les pronoms personnels PP, COD et en Y, PP, COI et PP tonique. On va commencer par le PP, COD. زي ما أمل قالت احنا هنبتدي بالبرونوم بيرسونيل سي او دي. ايه هي البرونوم بيرسونيل سي او دي؟ دي اللي هي احنا اتكلمنا قبل كده عن السي او دي اللي هي اللي بتكمل معنى الجملة. دي علشان ما نكررهاش on emploie le pronom personnel. بنحتاج نستخدم البرونوم بيرسونيل سي او دي اللي هما ايه؟ عندي لو وعندي لا والالابوستروف واللي. اللو بحطها امتى؟ لما يكون remplace un nom masculin singulier. اللا لما يكون féminin singulier. والالابوستروف قدام nom masculin قدام verbe commençant par une voyelle, qui commence par une voyelle. وبرضو يبقى singulier féminin أو masculin singulier. اللي للماسكولين أو féminin pluriel للجمع. يعني إيه الكلام ده؟ هنطبقه بإكزرسيس. Premier exemple عندنا maman prépare le repas. هنا maman prépare le repas. maman عندي السوجي، prépare الverbe، ولو repas هو السي او دي بتاعي. عشان ما اكرروش في الجملة بستغنى عنه وهو masculin singulier، فهحط هنا قبل الفيرب اللو. هتبقى الفراز maman le prépare. Deuxième exemple, papa conduit sa voiture. Papa conduit sa voiture. Papa sujet, conduit الفيرب، وسا voiture هنا برضو دي السي او دي بتاعتي لكن هي féminin singulier. وكمان في عايزة اقول ان مع الادجكتيف بوسيسيف والادجكتيف ديمونستراتيف برضو بنحط اللو واللا واللي والالابوستروف قبل الفيرب على حسب هي féminin ولا masculin pluriel singulier على حسب. يعني مع جو بنحط مامي، مع tu ton tate، مع il والelle son sasé، مع nous notre nous، مع vous votre vos، مع il avec s والelle avec s leur leur avec s. والadjectif possessif اللي هما ce والset اللي هي للفيمينا والسي للبلوريال masculin féminin pluriel. هنا البوسيسيف عندنا فهنحط هنا دي féminin singulier زي ما اتفقنا، فهنحط قبل الفيرب على طول لا. هتبقى الفراز papa la conduit. Troisième, Sarah aime ses films. Sarah aime ses films. Sarah sujet، aime verbe، ses films عندي masculin pluriel فهتبقى les aime. Sarah les aime au point. Exemple اللي بعديه Mona écoute son professeur. Mona sujet، écoute verbe، son professeur et COD. Alors on va mettre le، بس مش هنحط le علشان الفيرب بيبتدي عندنا بفويل فهنحط الابوستروف. Sophie étudie ses leçons. Sophie étudie ses leçons. Sophie sujet، étudie verbe، ses leçons féminin pluriel. Alors on va mettre les étudie. Mona a porté sa chemise. عندنا هنا في كاس سبيسيال للابوستروف لما يكون الفيرب او باسي كومبوزي. اما يكون الفيرب في الباسي كومبوزي بنعمل ايه؟ لازم بنزود اكور.
يعني ايه اكور؟ يعني انا بحط لما يكون الفيرب عندي في الباسي كومبوزي، لو هو ماسكولين ما بحطش حاجه في البارتيسيب. يعني مثلا لو عندي فيرب بارتير، هو ده البارتيسيب بتاعه بارتي، فمش هنزود حاجه. ماسكولين سينجولير مش بنزود حاجه. طيب فيمينين سينجولير بنحط او، بنزود او بارتي بالاو. طيب ماسكولين بلوريال بنحط اس، بنزود اس يعني بارتي بس بنحط لها اس. طب الفيمينين بلوريال بنحط او اس. لما يكون اللو او اللا او اللي او الابوستروف قبل الفيرب، والفيرب ده في الباسي كومبوزي، يبقى لازم البارتيسيب باسي بتاعه بياخد اكار، يعني اللي هي الحاجات الترمينيزون اللي اتكلمنا عليها، النهايات اللي اتكلمنا عليها. فهنا عندنا منى a porté sa chemise. sa chemise هنا féminin singulier وهو السي او دي بتاعي، فهم والفيرب بيبتدي بفويل، فهنكتب الابوستروف قبل الفيرب وهنحط او في البارتيسيب باسي وهنقول منى لا porté. اللي بعديه le professeur a salué ses élèves. Le professeur a salué ses élèves. Ses élèves هنا masculin pluriel, alors on va mettre les a salué و salué آخرها s علشان الماسكولين pluriel. Alors le professeur les a salués. L'exemple اللي بعديه papa a acheté cette maison. Papa a acheté cette maison. Cette maison برضو féminin singulier، فهيبقى هنا برضو الابوستروف عشان الاوكسيليير افوار بيبتدي بفويل، وهنحط هنا او عشان الفيمينين سينجولير في البارتيسيب. L'exemple اللي بعديه Pierre a étudié ses leçons. هنا فيمينين بس بلوريال، فهنعمل ايه؟ هنحط لي زا étudié او و اس، يبقى هتبقى Pierre les a étudiés. L'élève a pris sa gomme. L'élève a pris sa gomme féminin singulier، فهنحط la prise و e في الآخر، يبقى l'élève l'a prise. ناخد اللي بعديه Mona a fêté son anniversaire. Son anniversaire c'est au D, masculin singulier، alors on va mettre l'apostrophe l'a fêté وهو masculin فمش بنزود حاجة. Mona l'a fêté son anniversaire هتتشال خالص. آخر exemple معانا قبل الفاصل هو Paul a écrit cette lettre. هنا Paul a écrit cette lettre féminin singulier، alors on va mettre un E et l'apostrophe عشان singulier هتبقى Paul l'a écrite. احنا خلصنا بس الجزئية بتاعت البي بي سي او دي، وهنطلع بس فاصل بسيط ونرجع تاني. احنا دلوقتي رجعنا من الفاصل، اخدنا قبليه ما نطلعوا البي بي سي او دي. دلوقتي هنكمل مع البرونون بيرسونيل وهناخد الان. عندنا الان يا امل برضو هي سي او دي بس ليها برضو شكل مختلف، او بنحطها نعملها رامبلاسي بس مع حاجات مختلفة شوية عن اللو لالي الابوستروف. الان بنستخدمها لما يكون عندنا article indéfini. اللي هما ايه الارتيكل indéfini؟ اللي هما الان والان والدي. يعني لما يكونوا محطوطين قبل سي او دي ان او ان او دي بحط الان. وبرده كمان بنحطها امتى؟ لما يكون عندي article partitif. partitif يعني ايه partitif؟ يعني تجزئة، اللي هي du de la des de l'apostrophe. وبرده كمان بنحط الان كمان لما بيكون عندنا nombre
نمبر يعني عدد، اعداد اي حاجه 1 2 3 اي عدد برضو بحط الان، بس بنزل العدد بينزل معايا، النمبر بينزل معايا 1 او 1 2 3 وهكذا. عندي كمان quantité، ما يكون عندي كميه، quantité يعني كميه. كميه زي ايه؟ beaucoup trop assez، beaucoup trop assez وهكذا. peu، كل دول وبرضو دول بيجوا معايا في الجملة تاني، يعني بحطهم. هنشوف دلوقتي اكزامبل يبين لنا الكلام ده. Comme maman prépare une tarte. Maman prépare une tarte. ده سي او دي وقبله une اللي هي article indéfini، فهنحط هنا en قبل الفيرب، برضو بتتحط قبل الفيرب، كل pronom personnel بتتحط قبل الفيرب، وهنحط الune يعني الفراز تخلص هنا. maman en prépare une عشان ده عدد نمبر. Mon ami a 3 frères. هنا برضو عندي mon ami a 3 frères. 3 هنا عدد، وفرير هيبقى ايه؟ برضو هنحط البوان بعد 3، يعني هناخد 3 معانا وهنحط الان قبل الفيرب، هيبقى mon ami en a 3. Le bébé boit du lait. boit du lait ده عندي هنا partitif، فهنقول le bébé en boit. le bébé en boit. J'ai acheté beaucoup de bonbons. J'ai acheté beaucoup de bonbons. beaucoup عندي هنا quantité يعني كمية، يبقى أنا هاخدها معايا في الفراز. لما أشيل بونبون هاخد beaucoup معايا وهحطها j'en ai acheté هنا j'en ai acheté beaucoup. Ma sœur a mangé trop de fraises. برضو هنا ma sœur a mangé trop هنا دي برضو quantité كمية، فهناخدها معانا برضو، فهنقول ma sœur en a mangé trop. ma sœur en a mangé trop. هناخد اللي بعديه الإجراك. عندنا الإجراك بنستخدمها برضو لما يكون عندي مكان، لما بتحل محل مكان remplace un complément de lieu أو à plus quoi. à quoi. هناخد exemple. Elle habite en France. يعني هنا احنا بنقول en France. en France ده lieu، فاحنا هنعمله remplacer ب y برضو قبل الفيرب، فهنقول elle y habite. La deuxième, elle va à son école. elle va à son école. son école ده برضو à son école ده برضو مكان، فهنقول elle y va. La troisième exemple, Pierre pense à son avenir. هنا بنقول à quelque chose، يبقى هنا Pierre pense à quelque chose، يبقى هنا هنحط Pierre y pense. آخر exemple معانا قبل الفصل. Samira participe à cette activité. Samira participe à cette à quoi à cette activité. برضو هنا عندي à quoi فهحط y، يبقى Samira y participe. خلصنا احنا اول جزئيه من البي بي اللي مع السي او دي، البي بي سي او دي. فهنطلع فاصل صغير وبعد كده نكمل الليسون بتاعنا. Salut mes amis, on va continuer par lui, l'heure et PPCOI. عندنا بنحط lui أو l'heure لما بيكون عندي COI مع personne، يعني ما يكون أشخاص. personne يعني أشخاص، يعني A أو O أو AUX plus personne. زي أول حاجة عندنا Je téléphone au docteur. هنا بسأل السؤال à qui je téléphone. à qui au docteur، يبقى هنقول je lui téléphone. أنا عندي lui هنا بستخدمها للسنجولير، للماسكولين أو الفيمينين سنجولير، واللور للماسكولين أو الفيمينين بلوريال.
يبقى تبقى je lui téléphone. La deuxième, le professeur explique à ses élèves. Le professeur explique à ses élèves. À ses élèves هنا masculin pluriel. Alors on va mettre le professeur leur explique au point. آخر بيبي معانا بيبي تونيك اللي هو moi, toi, lui, eux, elle, nouveau. وده بيجي مع البريبوزيسيون chez, pour, de, avec, à, etc. عندنا pronom personnel tonique بنحطهم امتى؟ لما بيجوا قدام عند البريبوزيشنات دي زي ما امل قالت، فهنقول وبيجي بعدها برضو اشخاص، يعني هي بتحل محل اشخاص personne، يبقى avec chez Paul chez سمير chez Pierre chez اي حد او avec اي حاجه، يعني préposition plus personne. خلاص فهنقول je sors avec mon ami Paul، يبقى هنقول je sors avec lui. Avec qui? Avec lui. عندي هنا mon ami Paul dit masculin singulier. La deuxième, je pense à Pierre. Je pense à Pierre برضو هنا هتبقى je pense à lui. بشيل Pierre واحط lui واشيل هنا mon ami Paul واحط lui. Rami va chez le médecin. برضو le médecin هنا personne و masculin singulier فهقول Rami va chez lui. ناخد بقى اكزرسيس على الكلام ده كله اللي فات عشان نطبقه زي الجاي remplace le complément par un PP. La première exercice. Pierre a beaucoup de bonbons. هنا قلنا beaucoup، هنا عندي دي كمية. alors هناخدها معانا في الفراز فهتبقى Pierre en a beaucoup. La deuxième, Sarah écoute son professeur. عندنا هنا في الجملة son professeur COD ومعاه طبعا الصون اللي هي adjectif possessif، فهنستغنى عن son professeur وهنعملها بآل apostrophe عشان écoute بتبتدي الأو بفويال، فعندنا الفراز هتبقى Sarah l'écoute. Paul a étudié ses leçons. هنا عندنا الverbe في le passé composé و ses leçons féminin pluriel، alors هتبقى هنا Paul les a étudiés و étudier هنزود لها e و s، هتبقى Paul les a étudiés. Quatrième exemple, papa a conduit cette voiture. عندنا هنا COD cette voiture وده بيبتدي بست اللي هي adjectif démonstratif وده féminin singulier فهنحط لا، فطبعا عشان عندنا verbe avoir حرف voyelle فهنعمل l'apostrophe فهتبقى papa la conduite هنحط e في آخر conduite عشان زي ما قلنا féminin singulier. Patrick vit à Paris. Patrick هنا vit à Paris. à Paris هنا مكان يبقى هنحط y هتبقى Patrick y vit. رانيا regarde un film. عندنا un film هنا COD بتاعنا بيبتدي بارتيكل indéfini اللي هو un فهنحط طبعا en فهتبقى رانيا en regarde un. Tu as assez du pain. هنا عندنا assez ده quantité فهنقول tu en as assez عشان quantité. La huitième, nous allons à l'école avec nos amis. عندنا هنا complément de lieu اللي هي طبعا à l'école complément circonstanciel de lieu وعندنا avec nos amis ده بيبي تونيك عشان بيبتدي بpreposition avec فطبعا احنا هنحط هنا y عشان ال CCL هتبقى nous y allons avec eux اللي هي eux هتبقى بدل nos amis. Paul songe à ses vacances. احنا قلنا à ses vacances دي شو quelque chose فهنحط y بين الفيرب وبين قبل الفيرب على طول فهتبقى Paul y songe. Il y a 10 invités. عندنا طبعا هنا nombre 10 فهنحط en فهتبقى الجملة il y en a 10.
هتبقى Jean offre un cadeau à sa mère. هنا Jean offre un cadeau. هنا un cadeau COD هنحط بدلها en و à sa mère à qui فهنحط lui هتبقى Jean lui en offre un. حطينا هنا عندنا deux pronoms personnels lui والen وحطينا ال1. الإكزامبل اللي بعديه nous buvons du coca. عندنا هنا ال COD بيبتدي اهو بالدو ارتيكل بارتيتيف فهتبقى عندنا الان. الفراز عندنا هتبقى nous en buvons. عندنا كمان le professeur s'adresse à ses élèves. عندنا في فيربات دي فيرب اللي هي البرونون بيرسونيل لازم بيجي بعدها زي فيرب s'adresser à s'intéresser à faire attention à كل دول بيجي بعدهم البرونون بيرسونيل تونيك. فهنا عندنا le professeur s'adresse à ses élèves masculin pluriel يبقى le professeur s'adresse à eux عشان masculin pluriel. نفس الحكاية في آخر exercice معانا la mère fait attention à ses filles. طبعا عندنا هنا fait attention فهنحط ال PP بعد ال préposition يبقى la mère fait attention à elle و elle هتبقى avec S عشان ده féminin pluriel. احنا بكده نكون خلصنا البرونون بيرسونيل اللي معانا من ال PP COD و COI وتونيك والان والإغريك. À la fin, je vous remercie Dalia. Merci beaucoup. Merci à vous Amal, merci les amis. Merci mes amis. C'est la fin. On a appris tout ça. أرجو إن انتوا تكونوا استفدتوا معانا وإن شاء الله في حلقة جاية. À très bientôt. Merci.